Makanya, ulama kita ada dulu lagi, maka pakajaki bawang ni, sikiri mu pakajaki, itu na ganggu ko setan. Ini tu tau mana dia tama-tama tu di tama kita terru. Untuk mako makkita mako takkaja tau, mengapa memang tama setan. Iya. Iya tu ampai orang yang ketika mau berhubungan disuruh majjenne. Nappa millau doang supaya de naganggui. Iya. Pada mitu ko ki lala bolae. Nameki malega baju-baju. Atau tibaja supaya de nitaki setan. Ada itu, ada doanya itu. Makanya mau masuk ke kamar mandi kan itu yang baca tau. Kan itu diajarkan. Iya, jadi engka tu sempajang sunna uleng Syawal disebut sholat sunnah utaqah. Sempajang sunna pappaleppe. Jadi, yasengnge utaqah itu pembebas. Iya, ko najamai tau iya namasompa Nabitta. Jadi, mega-ega mosa di haddesa ubaca, engka haddesa Nabi bersumpah satu kali. Engka eppa haddesa uruntu, akkadua massumpa Nabitta dalam satu hadis. Tapi untuk sempajang sunnana uleng Syawal, akkeppai Nabitta massumpa, massumpa, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya," akkeppai massumpa Nabitta dalam satu hadis. Coba. Jadi, sininna manfaatna Nabi bersumpah itu. Iyanaro biasa sempajang sunna utaqah, sempajang sunna pappaleppe, pembebas. Kega yaseng pembebas? Iya ko engka tau engka inrenna de nulle waja, nasuro jamai sempajang, akan tertunaikan itu. Dan itu Nabi bersumpah. Kakamma tau engka inrenna makkeda, "Wede je seddi gaga sakkadaga jama usas naweddingi waja inrengnge," suro mani jamai sempajang. Pasti ibukkara laleng dalle. Yang penting, Bu, wettunna bunga minreng, naniakang memang ti melo wajai. Iyami ko wettunna bunga minreng, naniakang memang ti makkeda de wajai, de metto tu le wajai. Karena itu hadis. Makkeda Nabitta, siapa yang berutang dengan berniat tidak membayar, maka Allah akan menghabiskan rezekinya sehingga dia tidak bisa bayar. Tapi nanigi-nigi tau minreng naniakang memang to melo wajai, maka Allah akan cukupkan rezekinya untuk dia bayarkan utang-utang. Iya metto ko engka tau de nulle wajai inrenna, Pak, makalasi metto de tu wettunna minreng. Pak, engka metto je tu tau makko nasa de usi, de waja, ko de mau pake wasi bayar. Iya, jadi, iya ko engka tau minreng, menurut aku tau panitia, pakanjaki niatmu ri wettu pammulanna. Iyana makanja memang mo makkeda de, meka wajai. Iyana engka dale kuwaja. Cuma kadang idi ko to minreng, engkana diweddingi pake makkamaja, tapi de to pernah dapi jatuh tempo ne inrengnge, palesesi. Ah, iko nitu namaderri de nulle waja inrenna. Tapi de to gaga tau passetang makkoro de gaga. Nah, jadi, iya. Sumpah Nabi yang kedua, ada nasa Nabitta, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, siapa yang mengerjakan nanigi-nigi tau jamai iya sempajang sunna utaqae, narekko engka lasanna." Ini tadi utang yang pertama. Yang kedua, engka lasanna. De nissengngi makkeda aga lasaga. Dia tidak tahu makkeda lasaga je kenna ka pura wapparessa de nulle runtu dottoro de sakkadaga. Mapparessa ki de gaga, kerjakan sholat ini. Atau engka lasatta na de nissengngi te pabburana. Engka lasatta, de nisseng kadaga pabburana. Ah, tasure jamai sempajang. Barakka'na iya sempajang sunna utaqae ko tajamai, ko engka lasatta, engka patunjuk nalengngi Puang Allah Ta'ala, makkeda iya wedding buraiwi. Engka patunjuk, melalui mimpi ga, napannippiki, makkeda iya tau wedding buraiwi, lao ko rumah soro buraiwi. Atau napitangi pabburana, makkeda akko pabburana lasammu. Itu di dalam mimpi itu. Kemarin saya dapat telepon 4 hari yang lalu ya, 5 hari yang lalu. Ada jamaah, ke jamaahku pole Mamuju. Itu sampai menangis. Nasaba engka lasanna, dikatakan itu kanker rahim, ada benjolan di dalam rahimnya. Dan sudah di komputer. Nah, tapi setelah dia berangkat ke Makassar untuk di CT scan, ternyata hilang. Dan itu dia mengatakan bahwa barakatnya sempajang sunnah utaqah, Ustaz, karena saya diperlihatkan seseorang yang bisa mengobati. Jadi dia datang ke situ untuk berobat. Makanya saya sendiri mengalami beberapa peristiwa tentang sholat ini. Termasuk saya pernah sakit, itu dapat penyembuhan, makkeda barakatna sempajang sunnah utaqah. Jadi makanya upasengi, saya termasuk yang merasakan berkah. Jadi tiap ko tama uleng Syawal, kadangkala saya tidak terlalu memperhatikan puasanya lebih dulu. Yang paling saya perhatikan ini sholatnya. Ini sholat sunnah utaqah. Jadi itu dikerjakan. Jadi itu sumpana Nabitta, makkeda ko engka lasanna iyatu tauwe, maka pasti ijellokeng makkeda iya pabburana. Atau ada orang yang dikasih tahu, makkeda iyatu wedding burai. Ditunjukkan orang yang bisa mengobati penyakit. Kemudian yang ketiga, iya ko tau melo lo sompe. Nah, iya penting. Ko engka kama anakta lo sompe, paedi makkedani lo sompe. Artinya, iya nate katasi makkedani lo sompe. Lo Kalimantan, lo Malaysia, lo di sompe. Na dena me kakko jamanna poro somperenna, suro jo rewe. Suro rewe ko uleng Syawal. Ko mau uleng Syawal, suro jamai ya sempajangnge. Namo tellung esso mi napa rewe pemeng. Okko kamponna rewe najama, suro mappaguju pemeng. Nasaba Nabitta majjanci, siapa yang meninggalkan rumahnya, kampungnya untuk mencari rezeki, maka laki di sompe, maka pasti dia akan berhasil di mana dia mencari rezeki. Nabitta bersumpah itu. Iya. Ko Nabitta massompa tu, iya. Jadi ko engka keluarga, engka kama, ko somparana de na me madeceng jamanna. Lo mi ko rumah bambong, suro jo rewe. Suro jo rewe. Jamai ro sempajangnge, nappa rewe pemeng. Itu sholat sunnahnya. Kemudian yang keempat, Nabi bersumpah, nigi-nigi jamai sempajangnge, maka akan diberikan ilmu hikmah di lisannya. Tanya ko engkana pesantren melo mancaji paccarama, suro jamai. Terutama kepala desa deni semak bawa sambutan. Tuli tenre-tenre itu na desa karaga mena pau. Anggota dewan makoto suro jamai sempajangnge. Itu akan dimudahkan lisannya berbicara. Iya. Jadi itu sholat sunnah utaqah. Iya. Makanya dibebaskan. Belenggu-belenggu itu dibebaskan. Atau engka masalah tak itu lain makkeda aja solusina, suro jamai sempajang, akan dibukakan itu. Iya, sempajangnge jama arua rakaatna. Sholat sunnah utaqah ini delapan rakaat. Tapi niatnya memang utaqah. Usolli sunnatal utaqah rakaataini lillahi ta'ala. Dua rakang siddi bere selleng. Wedding to patang rakang, cica mabbere selleng, tapi degaga tahiyat pammulanna ko patang rakang, langsung empat. Tapi tassirakangnge ibaca qul huwallahu, atau pura membaca Fatihah, setiap rakaat itu 15 kali. Ka 15 qul huwallahu. Nappaki roko. Rakaat kedua matu makotor qul huwallahu ka 15. Dikerjakan sebanyak delapan rakaat. Iya ko essoi tajamai, makanja ko ki wettu duha. Jadi massempajang sunna duha toni, massempajang utaka toni. Iya ko wenni tajamai, makanja ko ki sempajang tahajud e. Jadi massempajang tahajud ni, massempajang sunna utaka toni. Kita mani massempajang na dua talolongeng. Cuma panguppuna aja tarubai. Qul huwallahu matteru. Dan itu 15 kali setiap satu rakaat. Dan tidak bisa dipisah. Arua rakanna, selesai ke arua na paki paja. Aja takkeda tarung jo jama dua, matu pas jama dua. Aja. Selesaikan empat rakaat, nasaba engka sikkirina. Iya ko lettu iya arua rakanna, aja tarubai posisi tudatta. Tetap posisi tahajat, padahal maktuba itu. Aja na to massurekka. Ibacai subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, itu akka 70. Nappa ibaca salawa akka 70. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad juga 70 kali. Doana terserah idi meni bawang. Tapi zikirnya itu tadi. Selesai, kalau selesai, delapan rakaat. Iya ko ciceng itu le jama ciceng. Tapi sikanja-kanjana ya sempajangnge, ijamai 3 hari berturut-turut. Yang paling bagus siuleng. Ko tulle. Iya. Kan massempajang tahajud muki, ko iya pattahajud massempajang duha muki, madduha itu. Tajama, namo de wettu duha, puraki massempajang loro na ke wettutta. Iyanaro taganrusu tajama. Arua rakanna, nama gampang, bismillahirrahmanirrahim, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan, bismillahirrahmanirrahim, Allahu samad, lam yalid walam yulad. Magampang tu, nah, ke 15 ni. Makanya tu caranya bilang, aja iya mata tanra he. Indo di mata, bismillahirrahmanirrahim, Allahu samad, lam yalid, Allahu samad, lam yalid. Itu pakai itu. Aja mata, Allahu samad, lam yalid, Allahu samad. Dia mau takut, makanya itu kasih jarang mengalele. Dia cukup menggerakkan. Engka tau panrita yang saya pernah pelajari, mengambil juga ilmu sholat ini. De napake jarinna. Tania jarinna napake. Iya. Qul huwallahu, siddi, dua, tellu, eppa, lima, enneng, pitu, arua, asera, 10. Nappa yolo, imonri, kiri kanan, nappa alena. Itu pas 15. Jadi, napattungkaki. Iyanaro nakkeda, pattungkaki alemu surah Al-Ikhlas. Jadi, de nabilang okki limanna, okko minaro, untuk doccilina mi napake. Doccili mata, mata rolokke, nappa lokke, nappa timunna. Eto, nappa lima kiri kanan aja, yolo monri kiri kanan, nappa alena, pas 15. Iya. Apa iya ko limanna, pakero makkoe. Menyambung ko lima. Na waktu anak lima, parewa sipewa menre, nappa sirewa. Selesai. Menyamang. Jadi untuk menghitungnya. Engka tau dena, tidak terbebani dengan hitungan. Istilahnya, naingerang itu maka taseko ni. Cuma mau kan ya, koi pakai dua lima, itanra maka oh iya, 10 ni lima. Gampang. Itu untuk menghitungnya. Aja mo tapakeangngi ro tasbih, anu si tapessa kasi maka 10 ni 40. Walaupun sebenarnya tidak membatalkan, tapi sebaiknya cukup dengan itu tadi, menekan. Iya. Iya. Kan gerakan kecil begitu tidak apa-apa. Iya. Nah, iya niko makarati qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid, wah, itu menjadi masalah. Iya, pokok komedi nakede, insya Allah. Itu sholat kita lakukan. Jadi ini mani, kasiagi-siagi melo taruh jam, iya ko ciceng di selama bulan Syawal, cukup satu kali. Tapi barakahnya itu luar biasa. Makkuliah mo, Pak, biasa ya ujama memang. Sama si kuliah itu sudah mengerjakan sholat ini. Kalau ndak salah itu semester 3, saya sudah mulai kerjakan sholat sunnah utama. Jadi itu berkahnya itu. Jadi usahakan pada kong anak matengnga, nalancar mabbicara, suruh mamalkan ini sholat sunnah utama. Itu dimudahkan. Iya. Jadi sempajang sunnah utaka metto asenna. Biasanya utaka sholat sunnah pembebas. Pappaleppe, inreng, sussa, lasa, iya, itu barakatnya. Dan ini terdapat di dalam kitabnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, dalam kitab Al-Bunyah. Di engka kitabna Syekh Abdul Qadir itu Sultanul Aulia. Makanya ketika saya mendapatkan itu langsung mengatakan, ini sholat tidak sembarang. Magi wakkeda de nasembarang, karena ditulis oleh seorang waliullah dan itu hadis Nabi. Dan dimasukkan dalam kitab khusus. Nah, itu. Makanya nih kata makkeda sempajang sunnah karamah. Iya. Jadi, insya Allah ko tapi kau akan terasakan. Itu kan jadi sempajang sunnah, karena memang untuk keselamatan. Jadi, itu juga bisa membebaskan penyakit. Supaya de nakennaki lasa makalelleang dalam 1 tahun ke depan. Iya. Nah, iya ko tania iyaro, nah, itu yang biasa sering saya sebutkan, air hujan di bulan ini. Melo ni cappu, tanggal 26. Berarti petang esso ni. Bulan April. Mudah-mudahan engka napura tapattimang. Wae bosi uleng eppa. Apalagi nak wenni bosi. Malam Jumat, biasanya memang itu malam Jumat terakhir bulan 4 itu pasti hujan. Itu air khusus. Jadi disebut air Al-Quran oleh Nabi. Makkeda Nabitta air Al-Quran itu adalah air hujan di bulan Naisan. Maki kisah. Saya baca itu dalam riwayat, engka nengka Nabitta sahabat e tudang-tudangi okko, karena jero senna teras masjid, pelataran masjid. Sayyidina Ali, Ibnu Abbas, engka to siddi sahabat, kalau tidak salah dia adalah Khalifah Umar bin Khattab. Itu duduk, lalu Nabitta. Jadi Nabi itu lewat di depannya, ucapkan salam. Kemudian para sahabat ini menjawab, nappa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Kada silalona engka malaikat Jibril poleka membawa satu obat, mengajar, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, napau memang Nabitta. Nah, nigi-nigi tau mabbura, iya pabbura napau malaikat Jibril, nah, de nasau lasanna, de gaga dottoro wedding pasau lasanna. Gitu tuh. Itu pesanna Nabitta. Jadi makanya iya ko iya namupake mabbura na de nasau, namo dottoro itu naburai. Itu jadi makanya Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Yasengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Tapi meni cappu. Tapi kayaknya masih ada hujan itu satu kali, dua kali. Iya. Cuma air ini diambil, ipattimang langsung. Iya, tene okki cappa nasengnge manyameng, cinampa na maega. Ini cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ku spandek, la hila koro, ini cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Iya. Magampang. Magampang. Aja mo lagi bakoro. Kantong plastik bawang natelli. Nappa tabukku bakoro e. Okko ro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung jokko bakoro loppo. Apa sadiani menit bakoro loppo lima tappa sijiji ko coppo nasengnge. Ko ipalakna bola e. Tataro yase kadang. Iya na bosi. Alani. Iya, nappa tabawangi assempajang sunna hajjaki dua rakang. Iya, ko de nagaga sadda makanja ko matinro manenni anakta. De nagaga suara. Atalani ko bakoro e, makanja ko ki bakoro ilongi, pura ilongi, nappa palembang lokko botolo e. Jadi, tadongi agi baca Suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70, nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70, Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, detona lumu-lumu tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih baik daripada orang tua. Iya metoko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makkuwi doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu 1 tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuri jamaah, paka tadaki, napa tadoni. Oh, pada mapati wae bosi, napa natiro kameraku. Lebih 100 botol aku mate. Jadi masuro apa 32, lo mana ditamu, kalau malam nak kade, lo masuk kana bolong. Itu hampir satu drum. Udah, gitu. Saya lihat itu air itu berubah. Karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Yang pertama, kalau tolak kue, ini pasti depe, air kue ini bisa kita makan wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namun taruh si tau de luar merigaga. Ada barakatnya. Iya, ko engka tau degaga wijanna pura mallakai, pura mabbaine na degaga anakna, tasuro minum itu. Suruh minum. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi caranya minum itu maghrib dengan subuh. Selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu. Paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pammula minum. Jadi, namo tu sitongenna pammula mabbura, makanja to, ko tania esso Senin, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de nabbura te ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Rabu maneng nakenna lasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tafaul. Tau matoatta riolo nala sennuangengngi. Makkeda aja ni iyaro monroi mabbura, esso monroi malasa nabie. Itu. Nah, makkiro. Padahal kan tidak ada jadinya toh. Nala sennuangengngi. Iya, ko megi mabbura, makkeda makkeda tu, aku tu malasa, nanti mina lo rumah sakit, mati lo rumah sakit, apa? Aku tu mati, aku mati. Nggak mesti gitu. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada itu ko Jumae, kada tega betul makanja ko Jumae. Iya, ko macawe Jumae, sibawa pura majjuma te, makanja ladde. Itu ada mulai ko Jumae, waktu kamu tu mulai subuh sisa. Iyanatu ampai ko kabotting ko Jumae, tapi 11 itu napakali. Ustaz senana dulu. Kalau maka topa. Iya, rata-rata itu. Apalagi ko pakai sanro-sanro tadi. Magai. Makanja ko macawe Jumae, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Pura majjuma tauwe matu, engka mopi malaika e, de' narewa. Makanja itu, makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Iya, begitu. Hukum itu perhitunganna. Maka makanja, makanja, nonroi malaika, mega malaika, millau doang. Kan begitu. Iya. Jadi, pada itu kan kata oleh bola baru mangaribi, kan kagak? Tidak. Nonroi setan. Tette 5 massu ni setangnge. Iya, melo i masiang, massu ti setangnge. Itu pitonunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nisseng to itu perputaran waktu, ya, maka do, iya ko wettunna no malaikae, tette sekoe. Tengah benni to, paisuroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaikae. Aja mutinro koro. Pura sara, aja mutinro, nasaba melo lasa ko tu. Itu sudah diatur para ulama dan karena memang ada kaidahnya. Cuma ini demi ni rulle, macam mana sih, pasti kena mana ya, tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmu najinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro'e, Iyana pura maruqyah, magguru ruqyah, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tappa nisseng ko nasai memi ruqyah iya. Iya ko dottorana nasai memi operasi. Iya ko anu nasai lesse mi ura'na memi pessa. Iya, padahal iya ko lesse ura'na, pessa mawani. Dottorana dino ko pessa, naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Paling dottoro. Iya to. Iya mi ko engka ga tau atama-tama lao dottoro. Degaga tau natamai setang nappa itiro dottoro, itiro rumah sakit. Bisa jadi paling ada suntik, namako. Ada suntik mana jangan aru. Kamu tahu dottoro, nah, iya tu tama-tama itu aku itiro ko paru ye, paja, ko setang, ikalami ko setang. Nah, kalau mi setang, pa engka to tu setang, mata yasi ini. Iyanatu ampai paru ya de nasembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ya ide. Iya, nasaba magi iya setangnge kan makkoro. Ya biasa tingkatanna na idi de. Ibacanya ya kursi yolo kala to ya kursi na ya paru. Maka dari lalo maka apa ini iko lancar ini. Magi biasa. Iya, iyanatu ampai Imam Malik, ita ada setan nasaba akkaduanya patamma Korangnge siesso siwenni. Ni tau setan. Abu Ahmad bin Hambal makkoto, makkeda ni tau setan. Sandala'na lalo mi anak bere, makkeda engka tau tama-tama, ko kada bawa mani sandala'ku, iya ko de nasu setan, apa ko rewa molli. I sandala'na de bawa, mi made setan, liwa tau. So, iya di sandala'. Itu ada. Nawabi ya, anak pesantren yang makkoto, napa itu sandala'na guru tahan, ya, lalu. Kadang-kadang ko lalu. Iya, ko, malah na itu, makko itu setan, na setan, na sandala'na ya. Makanya, ulama kita dari dulu begitu. Maka pakanjaki bawang ni, sikirimu pakanjaki, de to naganggu ko setan. Iya mitu tau maderri tama-tama tuli to makkita terru. Tuli makko makkita makko takkajanna, oh, magampang memang natamai setan. Iya. Iyanatu ampai orang yang ketika mau berhubungan disuruh majjenne. Nappa millau doang supaya de naganggui. Iya. Pada mitu ko koki laleng bolae, nameki mallegga baju-baju, katuti baja supaya de nitaki setan. Ada itu, ada doanya itu. Makanya mau masuk ke kamar mandi kan itu nabaca tau. Ada itu diajarkan. Jadi saya kembali, makanya ini tadi, air hujan, ya, mamoro bacanya, dan itu satu kali dulu. Ini cucu makkeda, gangkana jolo kulala. Ini pema pasti upatterui. Ini cucu. Dan tidak boleh lebih, dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko de nabarubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samannang karoppona ilaleng, pigocang makko samannang karoppona ilaleng, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlas itu kurang atau lebih. Nah, dena na cocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih mana tapake, aja ni ripessa-pessa, Pak, maderri lupa ke dipessa. Makanja ko engka tasbihta, talengi pembatas, makkeda, oh, gangka 70, tabatasi ni kono. Nappa tabacang. Nadapi siero bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi bacai. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Iyo pokoi balai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde kui balai. Mulai wa kulot lo sama lami itu lami itu kulot lo sama lami itu lami itu. Tapi mesti bersuara. Dia lawan dengan suara tamai ini. Makanya kemarin saya itu di Papua, tiap maderri biasa ketawa mabuk, agora-gora. Jadi saya perhatikan, berniaga na aman. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, Iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minung itu, karena di bawah. Nigi-nigi tale. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anakna itu baik minungi, iyalengngi isyarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, degaga si anakna, belum diberikan keturunan. Terus suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. Satu minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Makkeda engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu narengi, rengi anak-anak orang Papua. Makkeda ka suroni mala anak Papua na piarai. Wah, marejjing apa gitu ya. Kakak ndak, suruh jamin saja. Jadi najami, alhamdulillah satu minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi itu isyarat langsung memang. Jadi makkeda metto gurutta, iya ko minungi, de nadapi pitungngesso tu nengka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi metto gaga totomu mappunnai wija-wija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian fadilahnya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya kuinungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi itu inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tu, pappada iya tu anu purai tunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan ndak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tassiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hari, ya miko dena na bosi sabarani. Ya miko bosi mopi. Iya, Fatimah memang ni, ini na dongi. Aja na tali ustaz, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa wangi na bolata. Iko na dongi pada serasa ki. Desa di desa seseinyaki ustaz ya dongi. Iko lawan. Ada ustaz sih na dongi. Nah, kayak ko dia boleh dongi, ada ibu imam, imam kampungnya, makanya ikut dongi, cedde ibu imam. Iya, sebenarnya tidak lama ji kalau kita bacakan itu. Iya. Cuma kau baca santai betul, baik. Iya. Jadi itu namanya ayat Al-Quran. Tataru ya kau nggak kaki buat tataru. Namun kau 10 tahun itu lalu bulu murat. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih itu. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. Dia lalu bulu murat. Tuli makkumiro agak bening, tapi itu sedikit saya simpan. Biasa, memang saya tidak habiskan betul. Karena biasa ketemu miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya, kalau cek di miloi ya, dia kecappu. Yang penting, Pak Guru ki, mappamulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makku, dia biasa balu. Saya balu, sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle misseng te makkeda wae bosi. Iya ko makkeda lambung, mana tu tala? Karena makkeda penyakit ma, ya mana tu tala? Biasa orang makkeda aja mulai, aja tawaja, ko dia sau. Yang penting itu kita seminum. Aja mau tawaja dalam ini jolo. Saya dulu di situ begitu. Nah, cuma lama-kelamaan saya nggak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. Terpakai karena itu ilmu nggak boleh di, saya mengatakan nggak boleh disembunyikan. Karena sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu apa ibaca, enggak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tu, namun dia tak lepas ruqyah situ mana? Ya ku ya tu ya apalah, dibaca ketellu. Iya ko de nassu jingnge, Terbakar itu di dalam. Dena Pak Guru, Pak Ru'yah, ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril maru'yah Rasulullah, kan pura ru'yah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang maru'yah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Dawud itu. Iya ko Pak Ru'yah, Pak Guru, kira kali ada ru'yah. Ada itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, makanya matu Pak Ru'yah, wena bongkar rahasia. Ada itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana sedih, lele, kemudian matana, maka saya baca tiga kali di air, kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, kan dia mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, bertawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Oh, itu makanya dia nasujinge, terbakar itu. Itu ada itu, Pak. Jadi cuma saya tidak bongkar. Apalagi ada yang rekam ini, bahaya nanti. Baru dia memprotes kalau ustaz yang apa guru. Itu kan ada itu, Pak. Doa itu. Sudah masuk waktu ya? Kami waktu ini. Hah? Adakah pertanyaan? Iya. Sudah masuk. 3 menit yang lalu. Sholat sunnah utaka. Bisa. Iya, apapun caranya dipakai, yang penting kan dipakai alat hitung istilahnya. Iya. Iya, ini sempajang sunnah utaka jangan berjamaah. Jangan kerjakan berjamaah, kerjakan sendiri. Karena masing-masing orang kadang hajatnya beda. Iya, engka pakai untuk lasa, engka pakai untuk inreng, engka pakai, kan maddupa-rupa. Iya, ada masalahnya tidak bisa selesai-selesai, ya, iya, pakai. Iya, itu kuncinya. Jadi cukup diamalkan saja. Magampang mopa. Nah, keluar dia berubah-berubah. Nah, iya. Kalau berjamaah dengan keluarga, ada yang membolehkan. Tapi kalau saya tidak, cukup sendiri-sendiri saja. Aja tetap berjamaah, oh, utama. Iya. Ada pertanyaan yang lain, Bu? Kagak? Itu gaga di. Angka 15, Bu. Oh, yang air. Yang air itu 70 kali, 70 kali. Suratul Fatihah ka 70, surah Al-Ikhlas ka 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, Ayat Kursi 70 kali, Al-Kafirun 70 kali. Iya. Jadi, selesai pi Fatihah, nappa ki lette lao surah Ikhlas. Jadi, aja tappammula pole yawai. Aja talai Fatihah, nappa kulo surah Ikhlas de. Fatihah jolo, nappa kulo Allah. Pasileppi iyaro. Nappa kulo surah Al-Falaq, nappa kulo surah Ikhlas, nappa Ayat Kursi, nappa Al-Kafirun. Jadi, mulai wedding sisele. Wedding Al-Kafirun dulu, baru Ayat Kursi. Wedding to Ayat Kursi, nappa Al-Kafirun, tapi yang ke atas ini tidak boleh. Baru ditutup salawat. Iya. Makanja ko massempajang sunnah hajat ki jolo, jenne ki nappa massempajang sunnah hajat. Pura ki massempajang sunnah hajat nappa tadoangi. Perdengarkan, iko tabaca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahman. Bahkan iya ko tullei, karena saya sering biasa pakai. Itu Fatihah satu napas. Ko tullei. Itu dipakai, pakai satu napas, ya, ko lettu langsung tabberrung. Aja mo talagorangi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ditiup. Itu. Sebenarnya kita bisa itu Fatihah tiga kali satu napas. Iya. Iyatu Fatihah siddi napas, itu obat segala penyakit. Iya, ko engka aga, bukutta mangilu, cukup dibaca. Itu satu napas, baru ditiup. Nappa iya seppulo mokoro. Mapeddi wettangngi anakta, iya mato ribaca, tapi siddi nappasa. Aja nia nyawang. Mappammula bismillah. Jadi ala memang ni napas, nappa tatahang, nappa tabaca, nappa iyaro matu tapake mabberu, nappa iya tolo tapake. Itu kuncinya. Itu Fatihah satu napas. Makanya kemarin ketika datang Buya Rasyid Hasyim, saya sengaja kalau dia di mobil. Karena saya mau ambil sanad Fatihah itu. Karena saya sudah ambil di tiga mursyid. Tapi dia punya jalur mursyid yang beda untuk mengajarkan. Makanya kemarin saya minta ikut di mobil untuk saya minta diijazahkan langsung. Nah, kemarin juga saya suruh bilang ijazahkan nanti ke jamaah supaya dipakai. Nah, saya belum yakin dengan ijazah yang saya tidak punya jalur mursyid. Kalau dia itu sudah punya tujuh jalur mursyid. Jadi, pitu gurunna nonroi malai. Itu musalsal itu sampai malaikat Jibril. Itu makanya Fatihah satu napas itu luar biasa. Iya. Jadi itu caranya. Saya kira itu ya. Itu nagaga di. Insya Allah mudah-mudahan, cedde mallupai, cedde malliweng. Pengajian ta ini kan sana tanggal 26. Wih, kakak bede pa ulisari pengajian. Nah, insya Allah nanti saya pulang dari Jepang baru kita lanjutkan pengajian karena ada kegiatan di, anu, Tabligh Akbar. Mohon doanya jamaah sekalian, mudah-mudahan dimudahkan. Tadi baru keluar visanya. Jadi, pengajian ta ini tetap dijaga. Istilahnya, itu tu nakkeda mega pa tau. Namo pitu mi, namo tellu mi ko jalan, yang penting kita belajar saja. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, Allahumma muwaffiq ila aqwamit thariq, nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.